chant nouveau. Nawir s'apprêtait à aller à son deuxième rendez-vous quand sonna son portable. Une voix féminine l'informa du voyage du directeur général de la SGC. Il comprit que la vie n'est pas un simple combat, mais un combat stratégique. Lorsque les pas ne permettent plus d'avancer, il faut changer de tactique. À Yemville, on le savait. Lorsque l'ancienne corde est pourrie, il faut surtout éviter d'y tisser la nouvelle. Il est temps de refuser que tel père donne tel fils. Il est tard pour l'oiseau de voler avec ceux de son plumage, car l'apparence est bien trompeuse. C'est même certain, c'est confirmé à Yemville. Il faut dire aux élèves que le maître apparaîtra quand ils seront prêts. Chacun doit apprêter son miroir. Chacune doit balayer et entretenir la devanture de sa maison. L'heure est grave. Le tam-tam qui résonne étonne un chant nouveau, celui de la conquête. De l'aube au soir, de la nuit à la lueur du jour, il résonne dans le silence, dans la tendresse de l'eau, dans le crépitement du feu et surtout dans le grondement de la terre. Les premiers hommes et les premières femmes sont partis à l'heure des tourterelles. Les autres sont à partance. Et Yemville cherche son tambourineur. Silence! Le coq a beau chanter. Le jour ne s'est pas encore éveillé. Les femmes se sont réveillées pour que le bon vin soit prêt. Les hommes encore debout perdront-ils le courage? Nawir fit un bon chemin. Peut-être avec l'idée de voler dans les airs, l'âne poussera des ailes. Personne ne pourra démentir. Le chant est nouveau, mais le chant a été pollué. Les idées sont créatrices du monde. Nawir, dans sa balade, fut témoin des choses agréables. Un ciel bleu azur. Dans une nostalgie des espèces disparues, le ciel vivait. Un aigle, sans grandes ailes, croisait un lion sans crinière. Les deux se fondirent dans la gueule d'un dinosaure famélique. Amour des êtres, chose éphémère. Ville vie qui mérite de nouveaux qualificatifs, chose éphémère. Comme un soir de spectacle et de plaisir gratuit, un vent complice, le ciel de Yemville est un vrai tableau. Nawir subissait et suivait les nuages. Plus loin, un serpent se mordit la queue pour devenir un coq sans camaille. Il était sans crête, chose éphémère. C'était un extrait de Nawir de Kofi Bouko. Au revoir et shalom.